muliakan, acara selanjutnya, Hikmah Maulid yang dilanjutkan dengan pembacaan doa oleh Ustaz Awaludin Syah, S.Pd. Kepada beliau dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, iyaro malentingnge denre sammennawi lo doangangnge mamuare, insyaallah pada muttama'i suruga. Keluarganya bahagia, anak-anaknya anak soleh-solehah, suaminya tidak selingkuh, dilapangkan rezekinya. Insya Allah hatinya terpatri selalu cinta dan rindu kepada baginda Nabi. Kita ndereangnge alebbirenna alena Ibu Dewan, Ibu Haja Erni selaku tuan rumah kegiatan kita pada peringatan Maulid sore hari yang penuh berkah ini. Tanrereangnge alebbirenna alena tomatoa malebbiku engka hadere, degaga massangadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia yang diberikan kepada kita semua, sampai pada sore hari ini kita diberikan kesehatan, kesempatan untuk bersama-sama melaksanakan peringatan Maulid yang dilaksanakan oleh alena Ibu Haja Erni di The Palm Tree. Mudah-mudahan keberkahan selalu dan keridhaan selalu tertuju kepada kita semua yang hadir kuwe topa di saliwenna, insya Allah, amin. Salawat salam tercurahkan selalu kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah mengantarkan umatnya dari zaman jahiliyah menuju ke zaman egaliter yang kita rasakan sekarang ini. Bahkan Nabi yang telah menggulung tikar kebatilan dan telah membentangkan permadani kebajikan di persada bumi ini. Bahkan Nabi yang telah mengantarkan kita dari zaman onta menuju ke zaman Toyota. Mudah-mudahan kecintaan kita tetap tercurahkan dalam bentuk menghidupkan sunnah-sunnahnya dan memperbanyak salawat kepadanya. Bapak Ibu yang berbahagia, alhamdulillah. Be, maddenna te kota'na, Bu. Berat tawaku na ye. Sepakat ki jolo di, Bu, cinampe pi dibagi. Ya, bagaimana, Bu? Ya, supaya iyaro cinampe yekko pura acarae dipanre-panre lahirengnge makkokkoe, diaggurusi panre-panre batingnge. Jadi tabe Bapak Ibu, alhamdulillah, kalau tidak salah ini sudah 17 Rabiul Awal. Iya. Mattengnganni, bahkan labe'ni mattengngang uleng maulu. Mappammula uleng maulu, dia maulu. Bahkan wettutta mopa seddi baiccu, Bu. Mappammulaki anak-anak lettu makkokkoe madduang rupani gemme'ta, mappuruni ulita, eppani matatta nasaba makkacamataki, mappammula tona seddi mangilu lekke'e, de nengka dipaja mammaulu. Nah, pertanyaannya kemudian, apa saja yang telah kita ambil hikmahnya? Agaro jala, Bu. Jangan sampai loka jolo makkutana. Aga senna iye, Bu, e? Aga senna iye, Bu? Iye? Aga senna iye, Bu, e? Jolota. Male. Aga diaseng male? Ya, paling yang ada di pikiran kita, ittello, sokko, panci, katuang, makkokkoe banyak dekorasinya, bahkan ada dekorasi ya, seperti bangunannya Palm Tree. Iya. Itu adalah dekorasi male. Tapi yang dikatakan male itu berasal dari bahasa Arab, Pak, Bu. Iya. Mali, agagakku, waramparakku, appunna-punnangekku. Jaji makkeda to panritata, yekko nadapi uleng ajajingenna Nabitta, tiwiko male, tiwi agagammu, lo diagai, loki massidekka. Alhamdulillah, keluarga besar Palemperi ingin bersedekah makanan pada hari ini. Nasaba narekko diperingati mauludna Nabitta satu, massidekka anreki. Jadi alena Ibu Haja Erni, saya ingin kembali mengingatkan, tapacciccingi, tapaccinno-cinnongi atitta massidekka. Nasaba 40 esso 40 wennina, iyaro purae nanre salessuretta cinampe, ketika dipakai beribadah, insya Allah lolongekki barakka. Tiwiko male. Jaji ko engka mundakki lokka di masiji e, mammaulu dekat rumah, iye, tiwiki male, dassidekkangngi. Iye. Dan jangan berharap untuk kembali lagi, apalagi mengambil yang lebih besar. Iya, pamega itu tu makkokkoe. Oh, ko lisuni pole mammaulu maddolli. Ada sama maddolli, Bu? Maddoko lisu. Iya, Columbus. Iya. Jadi Bapak Ibu, magi melo nasedekkangngi alena Ibu Haji Erni? Iya. Lona pabbarakkai. Nasaba mallari ade idi Ugi to Bone, makkada mau toni degaga maka narekko makketo poleki, alebbiri to polemu, panre yarega pinungi. Apa yang dikatakan oleh baginda Nabi? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, "falyukrimu dhaifahu," alebbiri to polemu. Nah, jadi maturu Pak Bu, cinampe, yekko lisuni, engkanaro ole-ole barakka tatiwi lisu, ya tatimpa-timpa jalalo taujai. Wimbe iya ittellona manu. Ndak usah. Iya, minna mawari-wari ni sedding. Iya. Pappada enre saja langkute na lassana de nasedding magello padahal lima nanre. Tapi Bapak Ibu, saya harus sampaikan pada kesempatan yang penuh berkah ini. Agi atengkalinga di Bu. Agi, apalagi ko makkunrai kan manasi mannasu-nasu. Agi-agi tanre, agi-agi tinung, aja lalo taujai. Uppanna-uppanna taujai, dicela itu makanan, maka ketika masuk, maka dia akan berespon negatif kepada tubuh, jiwa, raga kita. Maka itulah yang menimbulkan penyakit. Iya. Nabi, Pak Bu, yekko engka nacecce aga-aga, tidak ada komentarnya. Demi najeppui. Iya, apa idi tegani berkomentar, mabbu topi status. Iya. Posting kiri kanan di media sosial. Kenapa seperti itu? Karena hati ini masih terjangkit dengan penyakit hati. Jadi, tabe Bapak Ibu, yekko nadapi uleng ammolukeng, nadapi situ loki klarifikasi wi atitta. Ya. Kita kembali bagaimana mengevaluasi, mengintrospeksi diri narekko nadapi ajajingenna Nabitta. Kenapa? Karena semangat kelahiran Nabi, insya Allah itu yang membawa berkah. Nasaba menengnge de gaga Nabitta, de manekki gaga, Pak Bu. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad. Menengnge de ko gaga Muhammad, de upancajiwi lino lollong lise, de tokki gaga. Jadi inilah yang kita harus bangkitkan bersama, kecintaan kita kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan jalan apa? Menghidupkan sunnahnya dan perbanyak salawat. Alhamdulillah, majelis taklim tadi, majelis zikir, majelis salawat dari Palemperi sudah mengingatkan kita kembali dengan salawat asjil dan salawat tibbil qulub. Tabe ibu-ibu, ya, ya makkudung bakkoe. Jana bawa pada saat tampil ki dielongi salawat asjil dan salawat tibbil qulub. Di mana pun kita berada, salawat asjil, salawat untuk mengalihkan perhatian orang-orang jahat untuk yang kalau mau menzalimi kita. Asjil itu kata sibuk, mengalihkan perhatian. Jadi yekko engka tau, engka sewa-sewa, namaelo pabbinasaki, lantunkan salawat asjil. Barakka'na Nabitta, insya Allah de najaji niatna, de najaji akkattana. Dan salawat asjil juga, ibu-ibu, itu mampu menurunkan rahmat dari Allah dan mendekatkan diri kepada Allah secara spiritual. Ditambah lagi dengan salawat tibbil qulub, salawat penyembuh hati yang sedang gundah gulana. Jaji tabe di Bu, yekko mega inretta taseddi de dulle wajai, tambah ambai salawat tibbil qulub. Tapi yekko leppe'i pade nappa niha, jena leppe nappa paja toni. Pa mega to tu makkokkoe. Ye, yekko lo mancaji anggota dewan, ye, oh liwa ayat kursina. Ye, sisenna mancaji anggota dewan, engkana kursina teddeng ayana. Iya, tapi tanya Puang iwawaseng. Jadi tabe ibu-ibu, kadangkala kita melakukan sesuatu karena kepentingan. Tabe, sekali lagi, kadangkala kita melakukan sesuatu karena kepentingan, walaupun sifatnya ritual ibadah. Contoh, alhamdulillah, takko ulleni kasi masa sempajang duha, iyanaro tiwi masempo dalleka. Jadi seakan-akan tellomona massempajang duhai nasaba loi masempo-sempo dalle. Memang ada dalil, memang ada dasar. Iga-iga pannennungengngi sempajang duhana, nennia suratul Waqiah di wenninna Juma, napannennungengngi matteru-teru, de naita akasiasingeng namararewe ri pammasena. Memang betul, tapi itu yang baru belajar beribadah, karena itu adalah motivasi. Tapi kita yang sudah sering melaksanakan ibadah, bukan lagi persoalan kepentingan duniawi. Bukan lagi kita beribadah karena persoalan transaksi. Tapi kita beribadah untuk apa? Mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidakkah kita ingat bagaimana Rabiatul Adawiyah, seorang perempuan wali, waliullah, to mareppena, to ripujinna Puang Allah Ta'ala? Aga naseng Rabiatul Adawiyah? Ya Allah, jikalau ada rahmatmu untukku di dunia, berikanlah kepada sahabat-sahabatmu. Jikalau ada rahmatmu untukku di akhirat, maka berikanlah kepada musuh-musuhmu. Cukup Engkau bagiku, ya Allah. Dan jikalau sujudku ini karena rindu kepada surgamu, maka tutup surga bagiku. Dan jikalau sujudku ini karena takut kepada nerakamu, maka masukkan aku dalam nerakamu di api malumpa-lumpae. Tetapi ya Allah, jikalau sujudku ini hanya mendamba kepadamu, maka jangan palingkan mukamu karena aku rindu dengan keindahanmu. Coba Bapak Ibu, iyaro Rabiatul Adawiyah, yekko pigau'i pakkasiwiang, de metto gaga akkatta laing sangadinna tuntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Iyanaro passabareng yekko loki tettongengngi sempajang dibaca tu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbatika wa ma'rifatika." Iyaro dibaca nappa tanra takabbere, Allahu Akbar. "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi'mi wakkattai. "Wa ridhaka matlubi," nennia riota to Puang upurennu. Jadi sekali lagi Bapak Ibu, mari kita sama-sama melakukan ritual-ritual ibadah, menyembah kepada Allah hanya semata mencari keridhaannya, bukan karena kepentingan atau persoalan ibadah transaksi. Kembali lagi ke persoalan male, Bu. Iya. Iyaro male, magi nengka ittello, Bu? Magi natennia siseng ayam panggang, ayam geprek, atau fried chicken dan lain sebagainya? Magi naittello? Maeloki tello-tellongiwi decenna Nabitta. Lo ditello-tellongi Nabitta. Jadi dipalisu, kita flashback kembali bagaimana kehidupan Nabi. Maga mewero Nabitta, iyaro Nabitta ko dirempe batu narempe apu. Artinya apa? Kalau ada yang jahati Nabi, dia balas dengan senyuman dan doa. Pura diamiccu Nabitta, yekko loi lokka massempajang diamiccui, tellungesso berturut-turut. Begitu hari keempat, deni gaga. Pura massempajang giling di sahabana Nabitta. Tegi rombo lokka langganakku? Makkeda sahabana Nabitta, iga memang langganatta surona Allah Ta'ala? Nasekko loka lokka mabbere jama singka maneng mamiccuka. Iye, tellungesso na naseng langganang. Na denre labeka de igaga. Makkeda sahabana Nabitta, iye engke di bolana malasai. Mapperi-peri Nabitta lisu di bolana siruntuk bainena Aisyah. Aisyah, engka mopa kutumbo mutaro karoma sibawa roti? Nasa iye engka mopa surona Allah Ta'ala. Dokorakka, loka lokka cellengi to malasa. Iga mulo lokka nacellengi? Iyaro simamiccuengi ko lokka mabbere jama. Tapi apa yang terjadi? Apa hikmahnya? Buah dari keindahan akhlakul karimah baginda Nabiullah. Begitu diketuk-ketuk pintu, dibukalah pintunya. Maneng katappa situju matai, siuju rupai. Tenre lalena iyaro kapere'e, maddunu-dunu wae matanna, naturungi puse. Aga napau? Eh Muhammad, iya si mamiccuiki, pura tokki upatokkongi unta wettutta massempajang, pura tokki urempe gangkanna maccolo-colo darae. Degaga lokka cellengi ka namalasaka idi pammulang. Maka saksikanlah pada hari ini Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muttama selleng de gaga di Nabitta. Bukan karena digombal, bukan karena dirayu, bukan karena dikerasi, dipukul dan sebagainya, tapi karena ketinggian akhlak baginda Nabi sampai orang kafir tersebut masuk Islam. Pura to ciceng ditiwi ratte jolo bolana Nabitta. Nabukka tengnga Nabitta tappa nalleja iyaro. Makkeda malaikat Jibril, "Mamo alleja i?" Nasa wattungka. Manengka wattungka? Nasa iyaro tiwirakka iye riwetta iye, aro naseng di sudu'na naseng sappoe. Naponga cili-cilika, ko de walleja i kasi mapeddi atinna. Coba. Tapi ko wallejai, masenna pappeneddinna. Coba, Bapak Ibu. Itulah keindahan akhlakul karimah Nabi. Pantas saja seorang orientalis di 1978 membuat sebuah buku, menulis sebuah buku yang berjudul The 100, 100 tokoh yang paling berpengaruh seantero dunia. Siapa yang paling pertama? Tak lain dan tak bukan junjungan baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta pammulang, nappa Isaac Newton, baru yang ketiga Nabi Isa, baru yang keempat Siddhartha Gautama, pendiri agama Buddha. Tapi iga pertama? Nabitta, karena ketinggian luhurnya Nabitta. Nappa iyaro Nabitta, Bu, tabe, tidak mempunyai dendam kesumat lagi di dalam hatinya. Iya. Tidak mempunyai, degaga di dalam atinna makkeda melo makkabale. Jaji ko engka mabburaki status, ya Bu ya, kalau ada yang bikin story di FB, Instagram, WA, di TikTok dan lain sebagainya, amakko bawanni, tillo doanganni. Jana tatambai, nasaba kapan direspon, apa bedanya mereka dengan kita? Kalau mereka membuli kita, mereka menghina, mencela kita, biarkan, karena memang tidak sederajat levelnya. Ya. Kemudian ibu-ibu sekalian, magana dipakkokiro, nasaba lo dipenre derajatta, pade jagguru sabbara, pade mega mappakere-kereng. Di, Bu? Sekali lagi, pade jagguru sabbara, pade mega mappakere-kereng. Pade mega mappakacai-cai. Jadi di situlah ditempa hati kita. Maka ketika kita bijak memakai media sosial hari ini, hati ini tetap tenang. Iya, hati tetap tenang. Pa mega tu tu makkokko di, Bu, tabe taparajaianga addampeng. Iya miro bawanna pigau gadget e silele na scroll, na scroll. We, malase pale. Innalillahi. Detona na mitta iye. Ya, jadi tabe ibu-ibu sekalian, sekedar mengingatkan, karena hari ini, inilah yang menjadi tantangan kita. Mega makkokkoe, nascroll, nascroll mani bawa iyaro HP lebba'na, gadgetna. We, malasi mbo yanu di Kalimantan. We, mapeddi apponna yanu di Juppandang. We, kecelakaan, we, terbakar si denre di Cellu. Ye maneng mani ro nanu. Padahal deni sejamba-jamba lakkenna di kamarae. Iya, mohon maaf ibu-ibu sekalian. Jadi, aja kiammengi kita terkontaminasi dengan yang ada di media sosial hari ini, sehingga tanggung jawab, hak dan kewajiban kita tidak terpenuhi. Dan inilah juga menjadi tantangan buat anak-anak kita. Wapparengngerana, Bu, yekko tere ade anakta, na HP-na mato si nakapece, dobi-dobi asenna HP-na mato nakapece sittai, ko parellu ademperangi. Magi, Bu, de nulle lolonga barakka anakta. Tomatoatta riolo, seperti Ibu Aji. Ya. Yekko dere ada di tomatoanna, musti nita matanna. Ada kontak, siuju rupai. Kenapa? Karena ketika kita melihat muka orang tua kita, itu berkah buat kita. Dan ketika melihat senyum merona dari ibunda kita, itu adalah doa bagi kita. Makanya jalalo nangka tadorakai to dua pajajiatta. Makkeda tomatoatta, iga-iga madorakai lao ri to dua pajajianna, makkalejjai namaruttung, makkatenningi namarumpa, mapokka pinceng putei, mapolo sangilai, mareppa lebu ittelloi, temmitai parumpaja ri lino lettu ri ahera. De dulle mita deceng. Jadi hati-hati, Pak, Bu. Kita yang masih ada orang tua, alhamdulillah. Kesempatan bagi kita untuk beramal soleh, berbakti. Kenapa? Karena ada surga di situ. Tidak usah jauh-jauh. Kemana tidak guru, kemana amala, padahal madoraka ki lao ri to dua pajajiatta. Iyanaro passabareng Nabitta, ditampui namate ambo'na, 2 taung umuru'na namate indo'na. Kenapa? Karena decca metto madoraka lao ri to dupajajianna.